Tsoom ib tsoom phooj ywg nawb, hnub no ces yuav muab lub tsheb me no thauj lub tsheb loj mus kho na. Lub tsheb loj yog niam loj, lub tsheb me no yog niam yau na. Hnub no ces ho yuav raug muab lub tsheb me thauj tsheb loj mus kho yom. Lub tsheb loj tsheb Fab Kis no puas puas lawm na, puas tas tej niag taub dej hauv no to tas li ces hnub no muab dawj na. Muab dawj ces qhov dub vog li no li xwb. Ntawm niag no los yeej kuj tseem zoo thiab tab sis lub niag taub dej to tas ces khiav dej ces tshau lub lawm tshau lub lawm tshau lub lawm xwb na. Ntawd kuv twb muab dawj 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 tas pas tas hauv no dawj ntev ntev hauv no. Tsis nais kho tsheb ces yog tsheb tus nais ces tsis txawj dawj na, dawj ntev ntev dawj laib na. Dawj laib kiag pas tas dawj hauv no mas dawj nyuaj tsis nyuaj li, pw hauv qab no los quav qaib tas hauv no. Kuv coj nej mus saib tias kuv dawj tau lub niag zoo cas na. Nej nrog kuv mus saib na. Dawj tau lub niag zoo li no lauj. Lub niag no to qab tas, to qab tas ces puas tas piam tas. Hauv niag qhov no ces dub nciab li no lawm xwb. Lub qhov no kuj tsis puas na, tej no kuj tseem tsis puas thiab tab sis mas lub to hauv no na, to ib qho rau hauv no, to ib qho hauv no ces coj mus hle seb lawv kho puas laib na. Lawv kho laib ces yuav coj mus ua zog, coj mus thauj nplej thauj pob kws, yuav coj nej mus ncig roob ncig hav na. Ib pliag saum no kuv yuav coj mus kho tam sim no. Kwv tij neej tsa sawv daws twb nug nug hais tias puas yuav lawm, yog tsis yuav no ces muab rau lawv, lawv coj mus kho no tab sis mas yog tus me niam loj no ces yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog ces tsis zoo lam yuav muab thab rau leej twg li na. Yog li ntawd na, ib pliag kuv coj mus kho laib li cas los kuv mam li tso txuas ntxiv rau nej saib tom ntej no. Coj tuaj txog na, tam sim no tab tom tuaj txog kiag, coj niam loj tuaj txog tom no lawm, lawv tab tom tshuab kho niam loj lub plab ntawd na thiab no. Lawv tias kab phob tsis tshua zoo, yog kab phob puas me ntsis xwb. Tseem muaj lub tsheb loj tuaj nres ntawm no thiab no, ob lub ntawm no kuj yog coj tuaj kho ib yam nkaus. Lub tsev kho tsheb ntawm no yog nyob rau ntawm Noom Khiam los nram hav rau no na, dhau zog ntxeev kiag tab laj, ntxeev kiag ntawm pas tub kum sab nraud. Hnub no ob txiv tub tuaj na, tus tub khib nyiab tuaj thiab. Tag nrho peb sawv daws tuaj. ก็โรงเรียนละ 66 แล้วเป็นพ่อแล้ว มาก่อนหมู่แหละ เป็นกองร้อย พ่อบัญชากองร้อยมาดิ โซเวียตก็มาก่อนหมู่ มาก่อนหมู่ แต่ว่ามาฮอดลาวนี่เฮาเป็นก่อนหมู่อีก คือว่าปัจจุบันนี่บ่จ่องไว้คันหนึ่งเลย จ่องไว้เบิ่งนี่ แต่กะเตียนนี่เข้าป่าขึ้นภูมันก็ได้นะ เออ แม่นละ เออ มันเอาแปลงดีๆ ละเอียดนี่ โอ้ เห็นสอง สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สามกับจีนเลยเด้นี่ Laib kiag lawm mas ni na, tsa hlo ne. Tau qhov ntawd lawm na, tab tom yuav nplaum tam sim no, siav nplaum tam sim no rau na. Nplaum tau hnub no coj mus kho laib ces tag kis ces yuav coj mus thauj qoob thauj loo lawm na ib tsoom saib sawv daws na. Coj me tub tuaj thiab ces me tub nroo nroo hais tias tshaib tshaib plab lawm phob no ces kuv coj me tub wb los noj khaub piam thiab los noj mov tom hab no tso na. Tej zaum ib me pliag saum no wb rov qab mus saib yog tus yawm txiv Nplog ntawd kho laib li cas ces wb muab nyiaj rau nws ces wb yuav rov qab mus tsev lawm, mus txog tsev li cas wb mam tso rau nej saib dua na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no kho laib ib lub tsheb los lawm na. Wb kho laib tsheb los txog lawm. Wb yuav muab tso rau nej saib na, wb nyuam qhuav muab coj mus ntxuav tsis nco qab thaij rau nej saib na, tsis nco qab tso rau nej saib. Wb muab ntxuav tau zoo lawm na, wb yuav ntim dej rau wb yuav mus tiv cav seb puas nrov na, wb yuav coj mus kho nplaum tej qho los coj mus kho xub log kom zoo zoo, wb yuav tsav mus ua liaj ua teb rau nej saib na. Hnub no wb los txog wb muab ntxuav tshiab tshiab li nej pom ntawm no lawm na. Me ntxawg, pais nqa ib tshob dej tuaj. Wb yuav tso dej ntim dej rau hauv lub taub dej tos xwb ces kho laib lub taub dej los lawm na. Ces wb yuav ntim dej rau hauv na, npam tas zoo siab thaum tus yawm txiv Nplog kho laib zoo siab wb tsis nco qab tso koob rau nej saib li na. Wb no los noj su tas ces wb cia li los lawm xwb. Zoo siab xwb na, tau tsheb los yuav tsav tsheb yuav rau dej rau yuav tiv seb puas nrov na. Coj mus ua dag ua zog na mas ni na. Yuav coj nej mus saib lawm hauv lub tsheb na, coj mus saib tias seb kho laib li cas los na. Lub tsheb qub qub tab sis mas zoo li yam yus tu ces kuj tshiab lawm na, zoo yam nkaus yus tu me nyuam tsev na. Yog tias yus tsis yuav khaub ncaws ris tsho tshiab rau hnav li ces qub qub ces zoo nkaus pog pog laus. Tab sis ntim kib zam ib ce zam tshiab rau ces yawg txhob lam tso mus tom tej lawv pom lawv taij taij na. Ntim dej zoo zoo rau lawm los me ntxawg nqa mus cia. Qub qub lawm tsis muaj hau khwb na, wb xuas lub hnab yas no khwb xwb na. Tsis muaj hau ces wb xuas lub hnab yas no khwb xwb yom. Yuav coj nej tsom saib lub tsheb ib ncig na hais tias lub tsheb no zoo li cas. Tsheb Fab Kis no mas tsheb pas thooj Fab Kis lawm tiag tiag na tsheb no. Thaum ub tej zaum ntshe xyov yog hlob Vaj Pov lawv puas tau caij thiab los yog leej twg caij, yog Kais Xom lawv caij tsis paub li na lub no. Muab ntxuav tau du lug tu du lug li no lawm ces dhos tau mob nab zoo zoo lawm tib si ces pliag saum no yuav tiv rau nej saib ntag na. Tej qhov no muaj chaw zaum zoo zoo tib si tab sis muab cov rooj tshem tas lawm. Wb twb muab nws ua twb zoo ntxuav tej me ko taw los yog tej me log no huv si li na. Log tom ntej log tom qab huv si tib si. Me ntxawg koj txawj ntxuav mas. Los, koj ntxuav ces haj yam dub xwb. Tsuv kiag nqa tshab mus cia. Tus tub tsis ntxuav. Nws txiv ntxuav tsuag tsuag ces nws txiv tsom me koob no ces wb twb coj mus ua zog. Tej qhov muag tom qab no tawg tag li no lawm na. Lub neej txom nyem ces lam khaws tej khaub tsheb no xwb tiag. Tab sis tsav lub tsheb no tawm plaws taug kev saib yuav neeg pom mas neeg sib tw ntsia mas tuaj tsheej pab ntsauv tsheej pawg xwb. Haib tshaj lub tsheb no Prado thiab tsheb Vigo lawm. Li ntawd na kuv yuav mus tiv cav rau nej saib na seb puas nrov na. Tseem haib kawg, tseem muaj tej nyuag iav thiab tab sis wb muab cov iav ntawd ib tas lawm. Iav tej ces muab nim no tso pov tseg tas, muab tshem tas no rau qhov tias mus liaj mus teb xwb ces mus de zaub nyuj zaub twm xwb ces tsis tseg xwb na. Hauv tej no ces zoo li no na, hauv tej no. Yog muab lub hnab no tshem tso tsam ib ntsis ces tiv cav ces ho daig tsheb thiab. Tiv cav seb puas nrov na. Dhos lawm zoo zoo li no lawm ces tej zaum wb yuav tiv cav tam sim no na. Me ntxawg, los kev. Koj yuav mus ua nais saum koj los? Los. Koj mus ua nais ntag. Ces nyob twg saum koj na, wb mus ua nais tso na. Tuaj tiv cav seb puas nrov tso na. Ib phob yog tus nais loj yog tus nais loo xwb. Tsis pom koj ces me ne. Los, koj ces qhib lub tsheb koj na tsis pom ne. Rau qhov twg lawm a? Ces pom lawm, pom lawm. Tiv cav tam sim no lawm. Haib ib txiv tub na. Ib txiv tub tiv tsheb tam sim no ib puas nrov na. Yog tsis nrov ces xiam xiam thaj xwb. Coj nej mus saib na, coj nej mus saib lub tsheb haib haib ntawm no na. Me ntxawg, tshiab tshiab yog. Tam no kuj nrov ntws lawm na, nrov kiag li no lawm, tau caij xwb xwb lawm no ne. Tseem nrov zoo kawg thiab na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg. Coj nej mus saib lub taub dej tso, zoo cas na. Tsis muaj dab tsi khwb li ces dej cov ntawv nto ntawv nto hauv no xwb na. Li ntawd wb yuav cab coj mus kho me ntsis ntxiv ces wb yuav coj mus, tag kis tej yuav coj mus de zaub nyuj zaub twm ntag na. Tsis muaj hau lawm ces wb yuav xuas tus hnab mus looj rau xwb. Neb mus yos hav zoov qhov twg? Haus cawv tso. Cov kwv tij no tuaj thab plaub haus cawv na, ib pliag saum no coj haus cawv ib npab tso. Kom yus nplaig los av kiag. Xwb koj tsij mus yos ib ntsis laib li cas nqa los peb mam ua lam nyob na. Npaj siab saib ib chim noj nas na. Ntawd maj mam na. Mus twb tsis yaum hais ib xo kom luag nco qab npaj phom thiab as. Nej mus qhov twg? Mus qhov twg? Los li ntawd na. Pab kwv tij mus yos nas puag pem roob na. Ib txiv tub yog mus kho tsheb xwb na. Wb tseem rov qab coj lub tsheb mus kho rau na. Coj mus kho, coj mus coj tej kom zoo tso. Mus kho tsheb kev puag nrad, txog txog nram kev tsheb lawm ces maj mam lawm xwb na. Ib sab tes tsav tsheb ho ib sab tes ho thaij koob thiab, tsis zoo yim kiag li. Txoj kev yog lem ntawm cov me nyuam yaus ntawd rau sab tid lawm yom. Me nyuam yaus coob coob nyob ntawm kev xwb na, nyob rau teb chaws no. Yog mus raws txoj kev phem phem no lawm puag tid lawv lub hab kho tsheb nyob rau puag tid na. Kev phem heev, co taub hau kawg nkaus na. Chaw tiag tiag li. Tuaj txog chaw kho tsheb na, tus tswv kho tsheb nyob rau nram no yom. Tab tom yuav kho tsheb, los coj ib qho ntawm tus kub no rau wb. Sawv daws tab tom kho tsheb zom zaws li no na, ib tug tab tom rau siab ntso kho saum no thiab tus saum no kho yuav mus thauj av zeb ntsuas na tus no na. Rau siab ntso xwb na. Txog caij khwv noj khwv haus mus ua qoob ua loo lawm ces nyias kho nyias lub na. Tus kwv tij saum no rau siab ntso tas zog li, rau siab tsam lub neej poob lawv qab xwb. Npaj qhib ntsia tam sim no lawm ntag na. Qhov ntawd ntais tag. Ntais tag yam li no lawm na. Lub ntawm no yog tsheb 66 na, tab tom kho, tab tom muab tuaj hle tas li no thiab lub ntawm no. Sawv daws mas sib zog tuaj kho tej tsheb no kawg nkaus li na. Ua rau tus tswv kho tsheb tsis tau so ib pliag kiag li. Tej lub tsheb cav ntawm no kuj puas tag zoo no, zoo ua khib nyiab lawm xwb na. Nyob rau tej tsheb no lawv mas pleev kev le mas daj rhuv xwb na. Npaum li no ntog lees npaum li no xwb thiaj ua tau hauj lwm hnyav hnyav tas zog. Me nyuam yaus mas nyiam tsheb kaus vom tshaj plaws li na me nyuam yaus. Pom tsheb kaus vom li no ces sib tw tuaj hais tias, Ub, tsheb kaus vom no ces sib tw nce tas zog li no xwb na. Yaus nyiam kawg nkaus lub tsheb no. Nram qab tsheb no kuj muaj ib lub nyuag pas dej rau dig li no nyob rau nram no thiab yom. Cov tsheb tuaj kho nyob rau ntawm no kuj muaj pawg lug li no. Tus tswv kho tsheb mas tsis tau so kiag ib pliag li na. Muab hle tus kub tom no coj mus lo lawm ces tib lub zoo li no lawm xwb na tam no. Tom ntej los kuj zoo phim rau tom qab thiab. Saum nraub qaum ces zoo li no lawm xwb na, zoo tso khoom nkaus lawm xwb na. Nyob rau ib ncig ntawm lub tsev kho tsheb no kuj muaj hav zoov loj loj zoo nkauj kawg nkaus ib yam li nej pom ntawm no thiab. Lub ntawm no tus tswv hais tias nws twb coj los kho nyob rau ntawm no tau 20 hnub no lawm no na. Nws coj los ua xim rau dig thiab nws ho coj los toj tej nqaj saum no rau. Ib cag ib ncig ntawm no kuj muaj neeg nyob ncig tshaj plaws li no thiab na. Tus maum qaib ntawm no coj tau me nyuam coob kawg, tib co me nyuam zoo ntxim ntxim hlub xwb. Tus me niam aub ntawm no tab tom pw npau suav zoo zoo tag zog, nej sim saib saib mas. Ub, aub kuj txawj ua yog toog nruab hnub yam neeg thiab lauj. Zoo li no leej twg txhob lam pw nruab hnub, pw nruab hnub li no ces ua yog toog li no thiab, tab tom npau suav raws npua teb ntag. Tab tom coj rov qab los dhos rau lawm na. Rov qab muab los dhos rau ces ib nyuag zoo nraug zog me ntsis lawm. Laib kiag lawm na, tiav kiag lawm wb yuav rov qab mus tsev na. Tiav kiag lawm ces zoo siab lawm na. Rov qab kho zoo li no rau lawm wb mus tsev lawm ces mam sib ntsib dua na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws.